Karbi Riso Nimso Ketalon Cheng adim Karbi Club along non kevangji Chiti achiklo niphai sirkep arni KCS pen karcho lapen kachikimo ajaimek dengponpo. Pho aphong an Karbi Club along kebi Karbi Riso Nimso Rong Aje along klem barim lapen sai keklem kachepaduk atum aphan karcho lapen kachikimo ajaimek dengponji pusi pini Diphu Manja KCS Zone lapen Karbi Club Tiripi Amei atum pen pherangke amei along pangdakpon. Phurkimo along langdamlo pulote Karbi Riso Nimso Rong Aje Ketalon Cheng adim lake Karbi Club along henlo. Karbi Club along KYF ketalon pon 974, 975, 976, 974 lapen 997 aningkan phongpho an aphong talon ponlo. Labangso phongpho aphong ketalon pon along keklem kachepadukdun atum aphan prekjam ahavar along KCS Tirikam Amei pen karcho lapen kachikimo ajaimek kedengpon asonsi Karbi Club along tame non kevangji Chiti niphai sirkep arni kedolang atum aphan karcho lapen arnam arni keplangtang atum aphan kachikimo ajaimek dengponpo pusi Doctor Pankaj Teron pen pherangke athengno ningje. Moning 2024 ningkan ingkoi ra phli, laso ahut abangke Karbi Youth Festival ningkan phokep kepleng kechoklo. Laso bangso ningkan phokep kepleng kechok pen pacheton ponsi kechengsi lapen first, second, third, 10th lapen 13, mane 1974, 1975, 1976, 1984 lapen 1986, 87 ahut Diphu along Karbi Riso Nimso Arong Aje kepachun pon ahut kecherapdun, kepachun pon ahut kecherapdun abangphu abangphi atum aphan KCS Central Committee pen kedengtang aprogram ahin ateng pen pachetondunsi ilitum dak Diphu Manja Zone angbong sitame ilitum Tirikam Amei chenglo, dak ta karcho amei, karcho lapen kachikimo amei ilitum dak bipon-ikji. Lapen halapu Diphu Manja KCS Zone ameiphu pen lamthe kepachini pon ke pho aphong an ketalon pon along sai amo keklem kachepaduk atum aphan ritarlip bomsi kepha pon padopon bomlo. Lapen penang an atum aphan ke kachinine ta dokok. Lasi sai keklem kachepadukvek abangphu abangphi atum Karbi Club asai hem along vang pen nangkachepachini ponji aphan ta pachini ponthu. Penang an amen abangke longlo lapen penang an abangke klem rapet ari sangho atum ta kachitini dolo. Lasi komane amen, komane abangphu abang jongsi neli klemdun pu abang jongsi do pulote alanglitum abang la Karbi Club along non pini pen nelitum mo tarik nerkep anta ajo arni kangsam lapen adap sitame dak doklungji. Lasi nelitum KCS Diphu Manja Zone lapen anparta laso karcho lapen katalon ponji achunbang akehai alangli ke ladaksi doverji, alanglitum aphan angbong nangkachethanji aphansi neli ahin pensi me choningrilo. News report, Karbi Anglong Live.